Dziś pokażę Wam, jak zarejestrować się do aplikacji mObywatel na telefonie komórkowym. Pobieramy sobie aplikację mObywatel 2.0 ze strony Google Play. Następnie wchodzimy dalej, rozpocznij. Akceptujemy dwie zgody. Teraz wpisujemy sobie hasło. Wymyślamy sobie hasło, musi być tutaj dość trudne, żeby było ciężko zgadnąć dla oszustów. Wpisujemy sobie ponownie hasło. Kolejnym krokiem będzie sprawdzenie naszej tożsamości. Logujemy się za pomocą profilu zaufanego bądź bankowości elektronicznej. Ja wybieram bankowość elektroniczną. Wybieram bank Santander. Wy sobie wybierzcie swój bank, oczywiście. Klikamy swój bank, logujemy się do naszego banku, wpisujemy hasło i z automatu przekieruje nam na stronę aplikacji mObywatel. Ja tutaj akurat przerzucam aplikację do innego telefonu i w moim przypadku, w każdym przypadku nie można używać tej aplikacji pełnoprawnie w dwóch telefonach. Zobaczcie, ile tu jest usług. Punkty karne, zastrzeż PESEL, mandaty, historia pojazdu, jakość powietrza, e-recepta, sprawdź PESEL i wiele innych ciekawych opcji, ważnych opcji naszego życia.